Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai shaloi, maga mi de gaw, makam hkringhtawng hkrak ngang ngang kang kang jum tek ra. Zawn, maga mi de gaw tinang mai shang lawm ai masa hta ri nhtu pyi n tat hkra hkra lang ai zawn, anhte kaw Karai Kasang jaw tawn da atsam marai hte, ja gumhpraw hte, n-gun lapyin hte, machye machyang hte, anhte gaw shang lawm yang chyu sha, dai ni anhte a bandung hte anhte du lu na re. Dahpawt galang mi bai, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai manap nhtoi rau ga, ngu nna shakram nngai law. Dahpawt bai galang mi anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta n-gun bai jawm la na matu, ga baw hpe e, rawt ga, bai gaw gap ga, ngu ai ga baw hpe e mahta nna, dahpawt bai jawm n-gun lagaw la sa wa ga. Chyum daw langai mi hpe shawng hti na re. Nehemia laika daw kaba 4 daw kaji 17 hte 18 hpe hti na re. Bunghku kum ai ni hte lit gun hpai ai ni gaw, amu hta shaja ma ai. Langai hte langai lata maga hkawn mi de amu galaw, bai maga hkawn mi de gaw ri nhtu lang nga ma ai. Bunghku kum ai ni langai hte langai tinang a nhtu hpye let kum nga ma ai. Ndai Chyum daw hpe mahta na dahpawt anhte jawm n-gun lagaw la na matu re. Ya mungga hpe garai n htawn shayang, mabyin langai mi hpe shawng tsun rai nna, jawm n-gun lagaw la ga ngu tsun mayu hku re. Kalang mi, la i, dingla langai mi gaw, shi gaw hka gade ma n kaba i hka, rai timung, ndai li shap hte rap ra ai baw hka kaw e, shi gaw li, wora hkran ndai hkran li sharap rai nna, sharap sha ai hte kanbau bungli galaw ai dingla wa nga ai. Dingla wa gaw shi asak sumra naw ram ai ten kaw nna, ndai hka li sharap sha bungli hpe shi galaw gumhpai ai. Shaloi shi myit ai, hka mung sung ai, hka hpungla mung nga ai. Wora hkran ndai hkran de ndai li shap hte sha rap ai gaw, nye a atsam a majaw re i? Shing n rai, ndai gaw ngai hpe hpan da Karai Kasang a majaw re i? Ngu na shi myit ai da. Dai shaloi shi myit ai gaw, ndai gaw Karai Kasang a majaw sha re, ndai Karai Kasang hte se seng ai, ngu myit ai da. Shaloi shi gaw, bai myit yu, Karai Kasang hte se seng ai nga jang, ngai n galaw mai ya ni? Ngu yang, ai, ngai n galaw mung gaw bai n mai nga, ngu jang, nye atsam hte re bai ngu, nye atsam hte re ngu bai ngu yang mung, Karai Kasang n lawm jang gaw, hka li dagup ai zawn re lam ni amyu myu mai byin ai. Dai shaloi shi myit lu ai da. Aw, hpa marai timung, Karai Kasang mung lawm ra ai, nye a n-gun atsam mung lawm ra, ngu nna shi myit ai da. Dai majaw, shi gaw li shap hpe shap dat shagu, ndai li shap lahkawng re majaw, ndai maga mi de shap dat ai hte Karai Kasang, ndai maga mi de shap dat ai hte gaw, magam bungli ngu nna, Karai Kasang magam bungli, Karai Kasang magam bungli ngu nna, li shap shap rai nna wora hkran de rap ai, wora hkran de na, nang de bai wa yang mung dai hte maren sha, Karai Kasang magam bungli, Karai Kasang magam bungli ngu nna, shi a ndai n-gup kaw man mat hkra rai nna, shi gaw galaw rai nna, dai hku rai nna dingla wa sai da. Lani mi gaw, dakkasu jawng ma ni law law wa, shanhte a picnic ye pyaw poi galaw hkawm rai nna, wora hkran de rap sa na, dai shaloi dakkasu jawng ma ni yawng sa ai. Sa shaloi shi mung, li shap sha rai majaw, shi a li kaw masha shadun, rai jang gaw ramma ni sumra law, rai jang ramma ni gaw garu kachyi, ye, pyaw ai re nga jang garu kachyi nga taw ai hte, dingla wa mung, shi nawng e galaw nga ai hte maren, shi gawt hpang wa kaw nna, Karai Kasang magam bungli, Karai Kasang magam bungli ngu nna shi shakut ai. Dai ten hta ramma ni garu magang, shi mung nsen ja magang, Karai Kasang magam bungli ngu nsen ja magang rai wa ai. Dai ten hta ramma ni gaw n ji wa majaw, dingla wa hpe tsun ai da. E, jidwi e, nang hkum rawn u, hkum rawn u, ngu tsun. Dai shaloi dingla wa gaw, ngai n marawn jang gaw, ndai hka li n hkawm na re. Dai majaw, ngai marawn ai, ngai man taw sai majaw, ngai marawn ra ai, nga dan jang she, Ramma ni tsun ai. Dan chyang gaw langai mi sha marawn u, lahkawng hkum marawn, langai sha marawn u, ngu tsun ai. Dai shaloi shi mung, mai ai, shaloi gaw langai mi sha marawn na re, ngu nna myit ai majaw, magam bungli hpe marawn na i, Karai Kasang hpe marawn na i, ngu shi myit ai shaloi, hpa mi rai tim, Karai Kasang hpe marawn ra ai, ngu nna, maga mi sha, Karai Kasang, Karai Kasang ngu yang, n dum ai lata mung li shap gaw, maga mi hte sha shap hkrup ai hkawra nga, Karai Kasang, Karai Kasang nga jang, li shap shap ai shaloi tau yin mat wa da, hka ka-ang de gaw du, hka hpungla gaw ja wa rai na, shi mung Karai Kasang hpe sha marawn taw jang gaw, hka li gaw ka-ang gaw tau yin chyu tau yin, tau yin chyu tau yin rai na yawng, jam jau wa hkyen jang, ramma ni, "E, n jaw wa rai sai, dingla wa, nang shawoi marawn ai hku bai marawn sanu," ngu shaloi he, Karai Kasang magam bungli nga shaloi li bai ding mat rai na, wora hkran de rap lu ai, nga nu ai, ngu ai ndai maumwi mabyin hpe anhte na ga hku rai sai. Shaloi ndai kaw, ndai maumwi mausa sha rai timung, ndai kaw sharin la na lam ni law law nga nga ga ai. Kalala anhte gaw, maga mi de, Karai Kasang lawm ra zawn, maga mi de anhte mung n-gun shaja ra daw ni law law nga nga ga ai hku re. Ya ndai, rawt ga bai gaw gap ga ngu ai ga baw hta, Nehemia laika gaw anhte yu hkaja dat ai shaloi, ndai Nehemia gaw, shi gaw ndai Pasha hkawhkam e, Pasi hkawhkam, Artakere a tsabyi jau ai wa sha re, shi hta hpa atsam n nga. Shi gaw tsabyi jau ai wa sha re, ngu jang shi gaw bawng masha ngu hku na nga taw sha re. Rai timung, shi a mare buga, Yerusalem mare gaw hten nga ai, za nga sai, bunghku ni yawng daw run masai, chyinghka ni yawng hkru masai ngu shi shiga na, shiga na hte rau, shi gaw ja ja akyu hpyi ai, ja ja akyu hpyi ai, ja ja akyu hpyi rai nna, zai ladat jaw jaw hte hkawhkam wa hpe ahkang hpyi ai. Kyu hpyi, shawng nnan kyu hpyi ai, kyu hpyi ngut jang hkawhkam wa hpe shi gaw ahkang hpyi ai. Kaja wa nan kyu hpyi ai majaw hkawhkam wa a myit masin kaw mung shi hpe ahkang jaw ai. Ahkang jaw ai hte maren shi, Nehemia gaw shi a mare bunghku de bai du ai hte shi a salung sala ni, shi a amyu masha ni, shi a matu mara ru sai baw pa ni hpe shi gaw wa zinlum ai. Anhte a Yerusalem mare katsi katsang rai nga ai da, anhte tsin-yam tsindam hkrum nga ga ai da, htawm hpang de anhte hpe aroi arip n hkrum u ga, ndai. Htawm hpang de anhte hpe kadai mung aroi arip n hkrum u ga, anhte a bunghku hpe bai gaw ga, anhte bai gaw shachyaw ga, chyinghka ni bai shachyaw saga, ngu nna yawng hpe myit sharawt ai. Rawt ga, mare hpe bai de da ga, ngu nna tsun ai shaloi, yawng gaw myit rawt ai hte shang lawm ai. Dai gaw amu kaja hta yawng gaw myit hkrum mang rum ai hte shang lawm ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai zawn rai na, yawng shang lawm wa ai hte rau, Nehemia gaw kalang ta management yawng hpe hparan hpareng ya ai, ndai hparan hpareng ya hta, shi a amyu matu hte matu nta, langai hte langai, shi a bungli galaw ai lam ni mahkra hta e, shi hte shi jaw hkra, nang gaw ndai hte galaw, nang gaw ndai hte galaw, nang gaw ndai chyinghka, nang gaw ndai chyinghka ngu na, shi a matu mara ni nga manga hte hpe, dai gaw shi bungli shatsam ai, yawng mung shi a nsen hpe madat rai nna jawm shakut ai. Ndai zawn e mai kaja bungli galaw ai hte rau gaw, kalang ta dingbai dingna jaw na ni gaw pru wa sai. Ndai gaw, Horoni masha Sanbalat, ngut jang mayam rai nga ai Amon masha Tobia hte Arabi masha Gehem ni gaw, ndai Nehemia woi awn nga ai amu magam bungli hpe dingbai dingna jaw ai, masawn tai ai, chyinghki tai ai, hten hkra jahten ai, ndai zawn e amyu myu hku nna dingbai dingna jaw ai. Dai shaloi Nehemia gaw, gade ram e dingbai dingna jaw yang jaw u ga, ndai amu magam bungli gaw galaw ra sai, ngu myit ai majaw, myit sha ngai hti sai, Chyum laika, Nehemia laika daw ba 4 daw kaji 17 hte 18 gaw, bunghku kum ai ni hte lit gun hpai ai ni gaw, amu hta shaja ma ai, langai hte langai lata hkawn mi de amu galaw ai, ta maga mi de amu galaw ai, bai, maga hkawn mi de ri nhtu lang ma ai. Tsun mayu gaw, hpyen nau law wa sai majaw, maga mi de gaw bungli galaw ai, maga mi de gaw hpyen gasat na matu ri nhtu lang ai. Kaji 18 gaw tsun ai, bunghku kum ai ni langai hte langai tinang a nhtu hpe hpye let kum nga ma ai. Tinang a nhtu hpye nna she, ndai bunghku kum ai da. Daw kaba 4 daw kaji 17, 18 gaw dai tsun ai. Kaji 21 gaw tsun nga gaw, nhtoi htoi ai kaw nna shagan pru ai aten du hkra, ri nhtu lang nga ma ai. Nhtoi htoi ai kaw nna shagan pru ai aten du hkra nga jang, nsin sin du hkra ngu re, ri nhtu lang nna bungli galaw ai. Kaji 23 gaw bai tsun ai, hka shin yang pyi ri nhtu n tat ma ai. Hka shin ai rai tim pyi gaw, ri nhtu hpe makau kaw tawn da nna sha, ri nhtu hpye let she hka shin ai. Hpyen hpe mung gasat ra, bungli mung galaw ra. Shaloi she ndai bungli gaw masan sa na, hkawhkam wa n dat da aten hta atsawm ngut na, ndai hpe chye ai majaw yawng gaw shakut ai. Shaloi ndai Yerusalem mare Htingnu gaw, nhtoi 52 ya hte Yerusalem mare bunghku gaw atsawm sha shangut kau lu ai. Shata lahkawng pyi n du ai. 52 ya hte sha bungli ndai ngut mat ai. Hpyen mung grai law ai. Rai timung, maga mi hta bungli galaw ai, maga mi de hpyen gasat ai. Ndai hku rai nna shakut ai shaloi, 52 ya hte atsawm sha mare bunghku kum shangut kau lu ai. Dai majaw, dai shanhte makau grup yin kaw na ni mung, ndai Israela amyu masha ni kam ai Karai Kasang hpe yawng mu mada wa ai. Karai Kasang mauhpa amu magam bungli hpe yawng mu mada wa ai, ngu lam hpe, anhte Chyum laika kaw mu nga ai lam re. Tsawra nu wa hpung masha ni, ya dai ni anhte na ten mung, ndai rai nga sai. Dai ni anhte maga mi de makam masham lawm ra zawn, maga mi hte magam bungli lawm ra nga ai. Myit sha ngai hkai dan sai maumwi hte maren, Karai Kasang mung lawm ra, tinang atsam mung lawm ra ai. Ndai zawn re, lahkawng lahkawng kapyawn nna galaw ra sai. Karai Kasang hpe sha kyu hpyi nna tinang gaw ta hkungtum kau na nga na aten n rai sai i. Bungli mung galaw ra, anhte Karai Kasang hpe mung kamsham ra, ndai mu magam bungli ni anhte galaw ra nga sai i. Dai majaw dai ni, anhte hpung masha ni yawng, anhte maga mi de Karai Kasang, maga mi de Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da lit hpe anhte gun hpai na ahkying aten rai nga ai. Anhte KBC a shi ning masing ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai shaloi, maga mi de gaw makam hkringhtawng hkrak ngang ngang kang kang jum tek ra zawn, maga mi de gaw tinang mai shang lawm ai masa hta ri nhtu pyi n tat hkra hkra lang ai zawn, anhte gaw Karai Kasang jaw tawn da atsam marai hte, ja gumhpraw hte, n-gun lapyin hte, machye machyang hte, anhte gaw shang lawm yang chyu sha, dai ni anhte a bandung hte anhte du lu na re. Anhte a bandung hte du lu jang she, Karai Kasang a hpung shingkang hpe tara maigan law law a man kaw, aw, ndai ni kam ai Karai Kasang gaw kaja wa hkrung ai Karai Kasang rai nga ai, ngu na mu lu na re. Nehemia nhtoi 52 ya hte bunghku kum ai ngut ai shaloi, kaga ni Karai Kasang hpe mu wa ai zawn, dai ni anhte mung anhte bandung du ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang mung grau nna shadan shadawng lu na re. Dai majaw, dai ni anhte nang ngai yawng gaw, anhte nga ai shara, anhte galaw gun hpai nga ai mu magam bungli ni hta rawt ga, bai gaw gap ga, ta hkawn mi hta magam bungli galaw na, ta makau hkawn mi hta ri nhtu lang na, ngu hte maren anhte mung matut na shakut shaja let, dai ni anhte amyu mungdan gaw gap ai mu magam bungli Hkristu hta jawm gun hpai sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai hte mi hte bai len shalai lam rai sai. Na la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.